masagrap no aglunen daytoy puso ken na ay di kanto agsagaba namin na puno akin ka item kuma tuy dias aso kuken ka una sempla day tanwadwa aglunem kadala item kuma ti unundoy daytoy rikna iwag sinta panagamak biag ko aglunan na no aglunem ay natanaw maayat ko when di